Tangte nangli KSA maiphu ta do-ik bomlang. Tangte KSA pen ke kachepadi lo ma, mate KSA ke klemkle-iklo pu alo matha. Karbi Lo Charli Asong ke neli ningkan 11 po penang an ke neli 2011 pen non 2022 anlo. Lapen ke Karbi Lo Charli Asong neli ha Diphu Govt College kacharli ahut pensi neli branch dengdun pen 2016 aningkan abangke Thangthang achiklo 15 arni abangke neli maiphu arpu tame neli dengdunlo. Lapen ke KSA along neli ning ajakong do-an pen, ok ajakong do-an pen pini arni sitame neli klem un bomlo sitame KSA along abangke neli kai arjonsi keklemji pu abangke neli mena kachematha tang matha lake chokche, isi aporsi KSA along ke abangphutin atum tame dak klem choji tame kachesong abangke nohok along le do sitame kachesong abangke ingtondedetlo pu tangte lake kemelo. Jongsi election thur-ikji lapu tangte nangli kopi asong pen iklo? Non amat ke neli ke Karbi Lo Charli Asong si neli ke president mena. Lapen ke neli non amat ke majok asong tame neli kacherapdun ave. Ajahak atum non malom social media along pulo amuk lake Congress alongsi ticket kehangji, amuk BJP alongsi ticket kehangji pu alam tame klang. Tame Sarupathar arat aphan neli chiningri abangke lahenlo. Komat aparty si thurji ma, komat aphansi vote piji ma pu mathathe aphrang abangke abangphutin Sarupathar arat atum sitame neli vote pilo pu tangte nelitum arong tovar longpo, neli vote pilo pu tangte sorkar pen nangkele an avarsai longlappo, neli vote pilonglo pute sakori longpo pu halaso abangsi itum matha nangji. Non abangke theklonglo non